Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang pakan yang bagus untuk burung perkutut serta manfaatnya. Dan jangan lupa subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari sana. In saya ini, semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Pakan atau makanan yang bagus untuk burung perkutut, serta manfaatnya. Burung perkutut adalah jenis burung pemakan biji-bijian yang sangat mudah perawatannya. Burung ini tidak memerlukan perawatan yang merepotkan seperti jenis burung lainnya. Untuk perawatan burung perkutut, hariannya burung perkutut cukup diberikan pakan berupa biji-bijian seperti millet, seperti jewawut, babah, ketan hitam, godem, dan biji-bijian lainnya tanpa perlu diberikan ekstra folding atau EF setiap hari seperti perawatan burung ocehan. Dengan, dengan diberikan pakan berupa campuran biji-bijian yang berkualitas, maka burung perkutut akan sehat dan rajin bunyi dan manggung setiap harinya. Berikut ini beberapa jenis pakan burung perkutut dan manfaatnya. Di antara lain adalah ada millet, satu millet. Millet merupakan pakan yang penting untuk perkutut atau burung perkutut karena kandungan gizinya sangat bagus untuk burung perkutut. Millet dapat digunakan untuk segala jenis burung perkutut dan juga bagus untuk burung perkutut yang dipelihara dalam sangkar eh, dipelihara dalam sangkar soliter maupun untuk burung perkutut yang ditangkarkan. Tetapi khusus untuk burung perkutut yang dipelihara dalam kandang soliter, jangan diberikan secara berlebihan karena akan menyebabkan kegemukan dan bisa mengakibat, mengakibatkan burung perkutut menjadi malas bunyi. Jadi untuk pemberian millet jangan berlebihan karena bisa menyebabkan obesitas maupun kegemukan untuk burung perkutut dan jadi malas bunyi atau kebanyakan lemak. Yang kedua bisa diberikan gabah. Selain millet, pakan yang di, disukai burung perkutut adalah gabah. Tetapi bukan gabah padi biasa yang untuk konsumsi manusia. Tetapi jenis gabah yang digunakan sebagai pakan untuk burung perkutut adalah gabah Bangkok yang ukurannya jauh lebih kecil dari gabah biasa dengan bentuk agak bulat atau oval. Ada dua jenis gabah Bangkok yang biasa digunakan untuk pakan perkutut atau burung perkutut yaitu gabah Bangkok merah. A, ada gab, gabah Bangkok merah, sesuai namanya, gabah ini isinya berwarna merah dan ukurannya lebih besar dari gabah Bangkok putih. Gabah Bangkok merah cocok dikonsumsi untuk burung perkutut yang ditangkarkan karena memiliki kandungan vitamin E yang lebih tinggi dari gabah-gabah yang lainnya. Yang kedua, ada gabah Bangkok putih. Gabah ini isinya berwarna putih dan memiliki ukuran yang lebih kecil dari gabah Bangkok merah, dan biasanya gabah Bangkok putih banyak digunakan untuk burung perkutut anggungan dan burung perkutut lomba ada pula yang ketiga ada juawut juawut memiliki bentuk yang mirip dengan millet tetapi warnanya oranye dan bertekstur kulitnya agak kasar juawut sangat bagus diberikan pada burung perkutut yang diternak untuk indukan yang sedang mengerami telurnya atau yang sedang meloloh piliknya sebaiknya diberikan pakan juawut secara rutin karena selain kandungan proteinnya yang tinggi Jiwawut juga bermanfaat untuk mengurangi resiko indukan terserang penyakit kejang-kejang yang bisa berdampak pada kematian. Selain itu, Jiwawut juga perlu diberikan pada penyikan burung perkutut yang sudah berusia 2-5 bulan atau diberikan pada puter yang menjadikan induk asuhannya atau baby sister atau yang mengeraminya yang sedang meloloh piyik perkutut agar perkembangan atau piyikan anakan burung perkutut menjadi sehat dan cepat besar. Yang keempat ada ketan hitam Burung perkutut sebetulnya kurang menyukai ketan hitam Tetapi hal itu bisa diakali dengan cara menumbuk ketan hitam menjadi butiran-butiran kecil Kemudian dicampur dengan pakan biji-bijian lainnya agar burung perkutut mau memakannya Ketan hitam sangat bagus diberikan pada burung perkutut ketika cuaca dingin atau musim hujan Karena manfaat untuk menghangatkan tubuh burung perkutut tersebut Jadi ketan hitam, ketan hitam itu untuk menghangatkan burung perkutut jadi lebih tidak kedinginan tapi walaupun bermanfaat jika diberikan dengan porsi yang berlebihan dalam jangka waktu lama akan menyebabkan rusaknya suara burung perkutut dan juga dapat menyebabkan bulu-bulu perkutut -bulu menjadi mudah rontok yang kelima ada pula Godem Apa itu Godem? Godem memiliki bentuk yang mirip dengan jumawut tetapi tekstur kulitnya lebih halus dan mengkilap Bodem memiliki manfaat hampir sama dengan ketan hitam, yaitu untuk menghangatkan tubuh burung perkutut dan juga untuk membuat burung perkutut lebih rajin bunyi atau manggung. Tetapi jika diberikan secara berlebihan, dalam jangka waktu lama dapat menyebabkan rusaknya suara perkutut atau kerusakan pita suara. Jadi kalau pemberian godem jangan berlebihan karena bisa mengakibatkan pita suara perkutut jadi rusak dan mengakibatkan suara perkutut jadi tidak nyaring maupun tidak merdu, manggungnya jadi tidak seperti biasanya. Ada pula yang keenam ada beras merah. Beras merah memang tidak lazim atau umum digunakan sebagai pakan burung perkutut, tapi tidak jarang para peternak menggunakan beras merah untuk burung perkutut yang ditangkarnya. Karena kandungan vitamin E dalam beras merah termasuk cukup tinggi dan bermanfaat untuk memacu produktivitas indukan burung perkutut tersebut. Itulah manfaat pakan-pakan burung perkutut Semoga saja bisa menjadi acuan, bisa menjadi pilihan untuk mania di seluruh Indonesia, dari Sabang sampai Merauke. <tuh> Saya ulangi lagi, berikut ini beberapa jenis pakan untuk burung perkutut dan manfaatnya. Ada satu millet. Millet merupakan pakan yang penting untuk burung perkutut karena kandungan gizi yang sangat bagus untuk burung perkutut. Millet dapat digunakan untuk segala jenis burung perkutut dan juga bagus untuk burung perkutut yang dipelihara dalam sangkar eh soliter maupun sangkar ombyokan maupun sangkar gantung walaupun untuk burung perkutut tangkaran maupun untuk perkutut lomba tetapi khusus untuk burung perkutut peliharaan dalam kandang soliter atau kandang sendiri jangan diberikan secara berlebihan karena akan menyebabkan kegemukan atau obesitas dalam dan bisa mengakibatkan burung perkutut menjadi malas bunyi yang kedua ada pula gabah Selain millet, pakan yang disukai burung perkutut adalah gabah. Tetapi bukan gabah padi biasa yang dikonsumsi untuk burung perkutut. Jenis gabah yang digunakan sebagai pakan untuk burung perkutut adalah gabah bangkok yang ukurannya jauh lebih kecil dari gabah biasa dengan bentuk agak bulat atau oval. Ada dua jenis gabah bangkok yang biasa digunakan untuk pakan burung perkutut kesayangan kita. Antara lain adalah gabah bangkok merah. Sesuai namanya, gabah ini isinya berwarna merah dan ukurannya lebih besar dari gabah Bangkok putih. Gabah Bangkok merah cocok dikonsumsi burung perkutut yang ditangkarkan karena memiliki kandungan vitamin E yang sangat tinggi. Dan cocok untuk burung perkutut kesayangan kita, entah itu perkutut Bangkok maupun perkutut lokal. Ada pula gabah Bangkok putih. Gabah ini isinya berwarna putih dan memiliki ukuran yang lebih kecil dari gabah Bangkok merah dan biasanya gabah bangkok putih banyak digunakan untuk burung perkutut, anggungan, dan perkutut lomba ada pula yang ketiga ada jubawut jubawut memiliki bentuk yang mirip dengan millet tetapi warna oranye, oranye dan tekstur kulitnya agak kasar jadi warnanya oranye juwawut sangat bagus diberikan pada burung perkutut yang diternakan atau untuk lomba untuk indukan yang sedang mengerami telurnya atau yang sedang meloloh piyeknya sebaiknya diberikan pakan juwawut secara rutin karena selain kandungan protein yang tinggi juwawut juga bermanfaat untuk mengurangi resiko indukan terserang penyakit kejang-kejang kejang-kejang yang bisa berujung pada kematian pada saat mengeram selain itu jawa juga perlu diberikan pada burung piyekan burung perkutut yang sudah berusia 2 sampai 5 bulan atau diberikan pada indukan puter yang menjadi indukan asuh atau baby sister yang sedang meloloh piyikan perkutut agar perkembangan piyik atau anakan burung perkutut kita menjadi sehat dan cepat besar dan rajin manggung. Ada pula yang kelima ada ketan hitam. Perkutut sebetulnya kurang menyukai ketan hitam, tapi halil ini bisa diakali dengan cara menumbuk ketan hitam menjadi butiran-butiran kecil, kemudian dicampur dengan pakan biji-bijian lainnya agar perkutut mau memakannya. Atau juga bisa diberikan ketan hitam secara butuhan atau secara alami saja dicampurkan dengan beberapa macam pakan pakan yang telah kita olah. Ketan hitam sangat bagus diberikan pada burung perkutut ketika cuaca dingin atau musim hujan karena manfaat untuk menghangatkan burung perkutut kesayangan kita agar rajin bunyi di setiap harinya tapi walaupun manfaat itu jika diberikan dengan porsi yang berlebihan dalam jangka waktu lama akan menyebabkan rusaknya suara perkutut dan juga dapat menyebabkan bulu-bulu perkutut menjadi rontok. Jadi untuk pemberian ketan hitam tidak boleh berlebihan atau tidak boleh uh, kebanyakan. Bisa mengakibatkan bulu-bulu uh, menjadi rontok karena akibat panasnya efek dari ketan hitam tersebut. Yang keenam ada pula makanan berupa godem godem memiliki bentuk yang mirip dengan jubawut kalau jubawut oren bertekstur kasar tapi tekstur kulitnya lebih halus kalau godem dan mengkilap godem memiliki manfaat yang hampir sama dengan ketan hitam yaitu untuk menghangatkan tubuh burung perkutut kita dan juga untuk membuat burung perkutut lebih rajin bunyi lebih rajin manggung lebih rajin bersuara tapi jika diberikan secara berlebihan dalam jangka waktu lama godem dapat menyebabkan rusaknya suara pita suara burung perkutut kita. Jadi jangan berlebihan pula untuk pemberian godam harus takaran yang pas dan seimbang dengan takaran-takaran pakan yang lainnya. Dan yang ketujuh ada beras merah. Beras merah memang tak lazim atau umum digunakan sebagai burung pakan perkutut. Tapi tidak jarang para peternak, para pemain burung perkutut, para penghobi burung perkutut menggunakan beras merah untuk perkutut yang ditangkarkan atau untuk kelangenan karena kandungan vitamin E dalam beras merah termasuk cukup tinggi dan bermanfaat untuk memacu produk, produktivitas indukan burung perkutut entah itu burung perkutut lokal maupun perkutut bangkok kesayangan kita semoga saja tip-tip ini bermanfaat untuk anda semua ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil sisi tip yang baik-baik saja buang sisi tip yang tidak baik tentang ulasan ini dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Salam kumania dari Sabang sampai Merauke. Salam jabat erat, salam silaturahmi, salam persaudaraan, salam paseduluran, salam sukses selalu untuk Anda semua dari Sabang sampai Merauke. Dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.